туһунан эһиги иннигитигэр Охлопков Никита Нам улууһун иккис Хомустаах орто оскуолатын иккис кылаас үөрэнээччитэбин. Платон Ойуунускай хоһооно «Таатта оҕото дьаралыктыйа Платон, ким кэлэн ким кэлэн кэтит кэпсээн киэргэлин, кэпсээн киэбирэн кииргээн эрэн» диэтэргит. Хороҕор куорсуннаах, куораҕай куолайдаах, холуоһа этэрбэстээх, хоһун солоох хотонноох, хоппуруос харахтаах, хотун Хотун ийэлээх, хойутаан турар хотун ойохтоох, Кулаковскай суруксут ыччат ыалабын. Нарын талахтаах таҥалайдаах, далбар чабычахтаах, дьарылас чабырҕахтаах, тааллар хонуулаах, тардыы тамылҕаннаах, Таатта оҕото дьаралыктыйа Былатыан диэммин буолабын доҕоттоор. Үтүө үйэ үөскүүрүн үгүс бэйэбит үөрэ көрсөн үөрэхтэ үөскэтиэххэ үтүө байдар. Ытыы-ытыы ыччат киһи ыллаан эрэбин, эрэбин эдьиийдэр. Саппахтаах салгыннаах, сатыы маҥан халлаан садырыыннаах салгына салалыннын эрэ, саха омук салбырҕастаах санаатын, саталлаах санаатын саҥарыаҕыҥ диэммин көрөн туран көрдөһөн эрэбин доттоор.